Ere omogoko omonene ase okonyora etrophy eye twaeirwe na Teachers Service Commission ase ogokora obuya amateemi ase omwaka oria oera. Kwa niaba y'esukuru ya Cardinal Otunga narisibirie etrophy eye ase ogokora buya na kobaakera buya mono sana abalimu, ekamati, abaibori, abanafunzi, esponsor, Catholic Church, babwateranire ase okorosia esukuru eye na gokonya abana. Naboigo ngoakera TSC mbuya mono sana. ase okonyora ribaga riokomotivate abalimu, na kobaa omokia bw'ogokora egasi, nagake sana konyora ribaga omwalimu koo konyora emotivation, lakini nagokire sana ng'a TSC ya recognized abanto bonsi bakorire buya abalimu, mono mono baria bakorire buya ase amang'ana chinsemo mbalimbali, emichieso, amang'ana drama, amang'ana music. And gosaba bagenderere enchera enga buna eye, nario toratware omoyo bw'okominyokania na gokora egasi engiya. So mbuya mono sana ase eserekari, mbuya mono ase TSC, mbuya mono ase esukuru ya Cardinal, na gosaba abanto baminto twensi ng'a tiga tobwatane ase ogokonya abana, ase eng'encho abana nabwo efuture yaito. Abana baito tobaberere ang'e, amang'ana abeire amange, amang'ana a drugs abeire, tobasapoti ase amang'ana ye chisemi. Mbuya mono.